nej tub nkeeg tej tsev no ua twb yuav tau tsis ua kuv tau kiag. Yog, hais tsis ib xyoos ua peb zaug, ib xyoos ua peb zaug thiaj li laib los mas koj ua ib xyoos kom laib kiag yuav ua cas na? Ua peb hnub, tseem tias ib xyoos ua peb zaug. Ib xyoos ua peb hnub ces thiaj li mog. Ob, tsis yog, wb yuam kev. Lub tsev no mas yuav tsum ua kom tau nyob kiag, ib xyoos ua peb zaug kom tau nyob lawm. Cas nej muaj tsev nyob nej pub nyob thiab no na. Yog, twb tsis hais ntawd, koj tuaj nrog peb nyob no koj twb paub nyob ne, koj niam hais tsis koj. Paub nyob li cas na, zaum av xwb na. Lam zaum tab sis twb paub nyob ne. Lam nyob xwb, cov niag av thiab cuag kuab puab khub pob tw. Nyob yub pov zeb xwb ne. Tab sis cas no tseem kub ne. Hais tias quav siab tiag nqhis npias dhau. Lub hab es puag pem ib pem na, kuv nyuam qhuav pom tag kis no lawv xa ib co npias thiab ib co khaub ntau rau cov tshuav dab tsi, cov thaum luaj nkaus no. Yuav muaj khoom qab. Koj puas muaj nyiaj na? Tsis muaj, tab sis mas wb mus mas wb mus noj them nyiaj xwb. Tsis muaj nyiaj wb tseem mus noj them nyiaj. Noj ob peb hnub mam them nyiaj mog. Ces mus. Thiab wb mam mus yaum pab lauj kaub na. Nws tus tham hmoob kas ntag lauj. Cas lauj kaub. Ua, tsis hu wb tias tuaj los. Maum Os thiab Xib Kuab neb tuaj los? Maum Os thiab Xib Kuab, neb tuaj muaj dab tsi ua cas neb yuav ua los kuv ceeb plig tag li na? Los zaum na, ntxub nej dhau ces ua kuv ceeb tas li ntuj. Nej tsev no muaj yoov dhau, yoov tom tom. Ua li mas, tsis khoom zaum, tsis khoom zaum. Ua li hu luag tej zov tsis pais, pais peb mus haus npias. Ub, haus npias los? Mas hov twg mus ces mus tiag. Ces lub hab ne los nyuam qhuav qhib pem. Ub, ntawd ces muaj cov npias ntau ntau os. Pais tsuag ntawd na. Pais peb mus tsev. Ub, tshav kub dhau Xib Kuab thiab. Peb mus tsev. Tseem muaj tsis neb twb tias mus haus npias ne. Haus npias tab sis mas siab txias txias mas yog. Koj puas nkag siab? Tsis nkag siab. Ib yam peb nram qab ncaus no tas li mas pem mas muaj txiv neej coob coob os kab lauj kaub. Wb yuav tsum ua txiv neej lawv thiaj saib taus peb. Ntawd mas ces pais. Koj tsuag nkawd, neb yuav ua ntev tshaj plaws li na. Xib Kuab, ua no puas zoo? Koj kuj ntsia wb saib puas zoo. Ub, neb zoo nraug kawg pais. Mus kawg zaum no ces tsis muaj laib ntaus peb os pais. Koj tsis ua tus nyiam wb lawm thiaj. Ua li, peb nws yog los tom koj los. Pais yuam kev os. Ua thaj zoo nraug thiab ko. Thiaj tias kom tsuag tsuag. Peb tej neeg zoo nraug no kuj pom kev tias tus neeg tsis tau. Npias, cov npias pom tag kis no thauj tuaj ces cov ntawd ntag ho. Ntau tau txaus haus thiab ko. Noj npias, haus npias, koj twb tias haus npias. Qhov no, cov no twb qhov no thiaj nqa tau npias. Cov ko tsis tau sob. Cov no thiaj yog cov, mas cov no ces neb puas muaj cov ib yam no? Me npog, tsis yog npog xwb. Cov me qhov no, tus tawm tshiab nib de npog. Koj cov thov tham Hmoob Mes Kas tau nyiaj mus mus nqa nyiaj na. Peb mus nqa nyiaj peb niam tuaj mus nug lawv tej khoom no los. Qhob noom nib, muaj qhob noom tawm tshiab nib de npog. Os, cov nej yog Hmoob los yog Nplog tiag na? Ua thawj kab, hais lus mas hais lus Hmoob lus Nplog sib txuam pes daws tej cav xav xom thiab. Os, yog Hmoob nkaus. Meb Xiaj, Phov Xiaj, peb ces yug Hmoob tseem tseem ntag mog. Me npog. Ub, cas xab maim no twb xab maim twg nej tseem mus pab nooj tag npaum nej. Tam sim no twb tsis tau txog 30 thiab, tam sim mus hnav khaub ncaws Hmoob txuam nplog los tsaws nej. Ib co niag maum puag xwb nim hnav khaub ncaws txiv neej thiab. Xu siab dhau. Qhov no koj muaj kawg mas twb pom nyob pawg lug ntawm koj tseem pheej mloog dab tsi a? Mus ruam lauj. Seb puas yuav, yuav ces yuav, tsis yuav ces tsum. Ruam tshaj peb thiab. Twb hnav khaub ncaws Hmoob no twb tsis paub tias peb yog Hmoob na. Tseem hais tias peb ruam. Hmoob tseem no yog. Me npog, qha vaj npog me li npog laib, nyiaj laib. No cov no mej tsis puas khawv cov no. Teb ces saib seb puas muaj cov Kiag li no, sab kawg neb mus saib muab daim no los kuv tuav neb mus saib. Tuav luaj los yog tham Hmoob mus saib. Os, yog mus ruam na qhib los saud mas. Qhov no tiag tiag, qhov no yog kiag li tiag tiag cov qub na. Txiv zias xwb. Cov hauv yog cov nej ua kuv plooj, cov no thiaj puas khawv. Qhov cai na, tso. No tso peb cov hauv npias. Tiag tiag, ces muab kuv daim paib yoos yaim yaim li ntawd xwb. Ua cas tawv no. Tawv yam nkaus li os. Cov muaj ntawd thiab. Cov kiag li ntshe qhov Thaib, cov qhov Thaib thiab lawv thiaj sau ntawd. Cov no ntawv Thaib cov no. Lawv ntshe nim yog cov no ntshe yog cov ntsuab ntsuab no xwb pob. Noj koj mas tsis pom pliag tus qhob noom lub qhob noom cov no thiab ces koj tau noj ho. Tawv tawv. Cov kiag li ntag yom, cov no yom, cov thaum ntawd cov tuaj pem peb zos yuav tuaj peb noj ntag mas. Tawv dhau, kuv xav tias yog neb yuav haus npias ces neb tseem mus nqa npias los peb haus xwb. Tus koj, cov npias ces tuav koj na. Yog twb muaj ib co lawm, tej lam me me tej lam, tej lam. Nws koj zis xwb. Ntu, cov ntawd nim cas yog npias na, cov ntawd zis os. Npias thiaj daj daj, koj pom cov npias peb haus twb daj ntawd cas na. Cov npias lawv ntim cov taub ib cov ntawd zis os. Koj pom twb tij taub. Cais laib cais daas mas rau zis xawj qhaiv. Cov no tsis yog npias thiab peb haus cov twg los. Koj, koj, koj los koj tus tuaj nrog mas, koj pais ub pais no, koj mus me qhab seb puas muaj npias. Sawv kiag, sawv kiag kab ham thiab tuaj yom. Me xiab, nej puas muaj npias haus na? Ub, yam ntsej muag ruam npias nyob pawg lug pem nej tsis muaj qhov muag los? Cas ntxim ntxub, luav kua nrug tej tag npaum. Es npias nyob tod tsis yog, cov no tsis yog npias los? Ntshe cov no yog npias nyob pem. No mas lam yog me qhav nyuam kawg plaws. Cov no no peb nyiag no tau tsis thav them li. Ub, nyiag. Koj tus muaj hnab ris. Haus, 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 mus, peb zaum, mus zaum nrad. Tus txiv, tus ntawd tsis tau paub. Cov no cov haus tsis tas ces kuj tsis thuab, tau tas, tsis tau tas ces peb haus cov no tsis poob nyiaj. Peb twb tsis muaj nyiaj yuav, peb haus cov no ces peb cia nqa mus haus puag tom tej. Muab tau, tau no ua, cov no cov ib, peb ntsia peb mus phem no. ntawd yuav ntos peb li os. Tau ntxub tag npaum koj, cov lub ntaub ntag ho twb o na. Kuv hais. Coj xav tsis rau xav li ntuj, twb xav peb pais kiag pem ces peb yuav kiag cov npias pem hauv, tom nqa tib co hwb qhuav. Koj twb niam tias Kab Lauj Kaub muaj nyiaj tham Hmoob Meskas, Kab Lauj Kaub mam liab no. Yog Kab Lauj Kaub liab cov no lawm. Ua yog neb niam hais li ntawd. Wb twb mam phem li ntawd thiaj tuaj coj koj mus, txhob ntawd tsis tuaj coj koj. Yog li ntawd ces neb xav yuam kev los? Koj pom wb muaj los? Wb lub twg hnyav npaum no na. Wb mus wb ces wb kuj zoo nkauj ntxiag xwb. Ces tag kis no neb tuaj hais kuv, neb tsis hais rau kuv tias kuv tham Hmoob Meskas kuv tau nyiaj no mas. Wb tej tias nej cov tham Hmoob Meskas peb mus ua si ne. Tag kis no mas neb niam hais neb ntag, neb ces dag peb mus ziab tshav ib hnub ua sab li sab. Tseem nqa tib co fwj npias qhuav los. Muaj ob teev. Thib neb mus ces neb txhob tuaj hais kuv. Yog koj thiab tsis hais koj, koj ces coj pais wb tseem tau liab ne yom. Tsis mus. Tuaj qhia kom neb tuaj hais kuv lawm. Yuam kev neeg xwb. No ces mus tsev. Tsev no kuv lub sav yom. Yog koj tsis xav nyob ces koj khiav pais wb mam nyob koj lub tsev. Khiav mus tsev neb na. Xiam hauj lwm, xiam hauj lwm. Ua npias xiam hlwb tom no, twb tuaj nyob yus lub tsev no sab dhau, ziab tshav ib hnub no sab dhau.